ættu flestir að vera komnir inn. Bara verið þið velkomin á fyrirlestur Umhverfisstofnunar umhverfisvænni jól. En þessi fyrirlestur meðal annars haldinn í tilefni nýtnivikunnar sem núna. Og það margt spennandi í gangi og ég bara hvet ykkur til að fylgjast með inn á vefum Saman gegn sóun. Það bæði Facebook og Instagram og vefur samangegnsóun.is og mjög margt spennandi í gangi. En mér langar líka að segja ykkur að ef það vakna spurningar á meðan á þessum fyrirlestri stendur, þá má endilega skrifa þær inn í tjattið. En ég heiti sem sagt Þorbjörg og ég ætla að fá að leiða ykkur í gegnum þetta þema, umhverfisvænni jól. En undanfarin ár þá hafa jólin verið að snúast svolítið upp í andhverfu sína. Þau farin að hætta að einkennast af því að vera hátíð ljóss og friðar og orðin meira eins og hátíð sem einkennist af stressi og ofneyslu. Ég líður pínu svo ég sé smá ein, heyrið ekki örugglega í mér. Jú, við heyrum í þér. Geggjað. Já, en eins og ég segi, þetta að verða svolítið mikið stress, þessi jólahátíð okkar og ofneysla og allt það. Þannig að ef við viljum vera umhverfisvænni þá væri kannski bara best að sleppa þessu bara, loka sig af og reyndar bara mjög freistandi að fá þennan hér til þess að fræða okkur hvernig best sé að halda umhverfisvæn jól. Hann myndi segja okkur bara að loka okkur inni og slökkva ljósið og bara bíða þangað til jólin liðin hjá. En það fáir sem jafn grænir á hann og svo hann mjög illa af jólin, þetta hann herra Greins. En ég samt ekki viss að heimurinn yrði neitt betri þó við myndum öll sleppa jólunum og líklega yrðum við bara mjög súr og þunglynd og kannski meiri líkur að við myndum hoppa í einhver ofneyslu á útsölunum í janúar. Þannig að við þurfum að fara milliveg og frekar en að tala við þennan græna mann þá vil ég fá að heyra í sérfræðingum okkar hér á Umhverfisstofnun. En það sem sagt Jóhannes Bjarki Urbansis Tómasson, Kristín Helga Sjött og Ásdís Nína Magnúsdóttir sem ætla að fræða okkur umhverfisvæn jól. Og þess mátti gaman sketa Kristín, hún fyrir norðan í jólasnjónum, þannig að það mjög mikið jólastemning hjá henni. Og ég taka við, Toppa. Herðu, Jóhannes, þú mátt bara segja okkur frá orkunotkun jólin. Takk fyrir það. Ég held að margir deili svona þessari ímynd af jólunum með mér að sitja undir teppi upp í sófa með heitan kaffibolla og svona sería í glugganum og síðan snjór úti og mjög kósí hjá okkur. En þessi svona kósí jól, ímyndin sem ég hef jólin, hún krefst þess að við notum talsvert mikið af orku. Og ég ætla ekkert endilega að tala orku af því að allir eitthvað svo spenntir að heyra brjálæðislega mikið orkun eða allir að tala það eitthvað á Twitter núna. Ég meira svona vil tala við ykkur orkunotkun sem tengist jólunum og gefa ykkur góð ráð af því að það akkurat öfugt. Við tölum eiginlega aldrei orkunotkun og við höfum ekkert sérstaklega góða tilfinningu fyrir því hvað hefur áhrif og hvað ekki. Þannig að mér langaði svona að segja ykkur aðeins frá orkunotkun sem við kannski tengjum svolítið sterkt við jólin og pælum í hvernig við getum dregið úr þessari orkunotkun. Það sem sagt heitt vatn og svo rafmagn og náttúrulega ljósin sem að tengjast jólunum. Ef við byrjum kannski bara á heita vatninu, þá náttúrulega fyrsta sem maður spurður að þegar kemur að heita vatnsnotkunni við jólin hvort á ég að fara í jólasturtu eða jólabað. Og það vissulega kannski aðeins skárra að fara í sturtu heldur en í bað og endilega fara í sturtu. Ég ekki að segja annað, ég ekki herra Greins. En aðalmálið með heita vatnsnotkunin jólin að það húshitunin. Við erum náttúrulega mikið á ferðinni, það mjög kalt úti jólin og húshitun svona eins og 90% af öllu heita vatninu sem við notum. Það ekki nema kannski 10% sem að fara síðan í sturtu, bað og þvottavél og uppvask og alls konar svoleiðis. Þannig að 90% það bara beint í húshitun. Þannig við ættum kannski svolítið að pæla mest í húshitunin og það það sem ég ætla að benda ykkur á að gera. Að kíkja á ofnana hjá okkur. Þeir eru með svona krana og við ætlum að passa að þeir séu rétt stilltir.
Ofnarnir nefnilega, þeir eru snjalltæki. Nú eru allir konur með svona snjallhús og svoleiðis, en þessir meira gömlu ofnar sem eru með þessari skífu 1:5, þetta eru snjalltæki og þessi skífa, hún skynjar hitastigið í kringum okkur. Við sjáum núna skalan sem kemur hérna upp, þetta er það sem að tölunar á ofninum þýða. Þannig að þessi ofnamyndin til dæmis er stiltur á 3 og það er stofuhiti, sem sagt ofninn skynjar lofthitann í kringum sig og hann passar að viðhalda stofuhita svona 20 til 21 gráðu. Og ef við lækkum niður í ofninum, þá er það ekki eins og að skrúa fyrir krana í vaskinum, það er ekki við séum endilega að setja minna vatnsflæði inn á ofnin, við erum bara að lækka svona markhitann hjá ofninum. Þannig að við förum niður í 2 á ofninum og þá erum við komin í einhvern markhita sem er svona 18 gráður og það er perfekt hiti fyrir svefnherbergi. Og niður fyrir 2 þá erum við komin í 1 og það er svona kannski fínt fyrir kaldar geymslur og stigaganga og svoleiðis, þar sem þarf kannski ekki að vera brjálæðislega heitt. Og síðan í hinn náttúrulega að þá erum við komin upp í 4 sem væri kannski mjög kósí að hafa svona vituna á klósettinu eða eitthvað svoleiðis, þannig að setan sé ekki köld og sé kósí að koma úr baði og svona. En ég sjálfur, ég held ég fara ekkert upp fyrir 5 sko, það er kannski bara til að þurrka blautan kuldagalla eitthvað svoleiðis. Við erum ekkert með 5 í neinu herbergi þar sem að fólk er. Þannig að endilega takið bara mynd af þessum skala hérna og kíkið síðan á ofnana heima, af því að núna sem sagt, núna er sá tíma að byrja sem við erum að nota mesta orku. Áður fyrir þegar ég var krakki að þá notum við mesta orku bara aðfangadagskvöld og allir átt að passa að milda þann orkutopp. En orkutoppurinn sem við erum að díla við núna, hann nær yfir allan desember mánuð. Það er ekki lengur eitthvað svona jólatoppur og aðfangadag. Þetta er bara allur desember, það er svo mikill asi í kringum jólin hjá okkur að orkan dreifist yfir allan desember. Þannig að kíkið endilega bara á ofnana heima og passa séu rétt stiltir. Ef þeir eru ekki rétt stiltir þá gæti það verið kannski að því að ofnin er ekki að fá að anda. Þetta er náttúrulega hitaskynjari, þannig að ef við erum með húsgögn alveg upp yfir ofninn þá skynjar ofninn eins og sé hlýrra heldur en er í raun og veru. Og sama ef við opnum gluggann beint fyrir ofan ofninn og þá erum við að rugla þetta snjalltæki hérna, þannig að þá líður ofninn eins og sé kaldara heldur en er. Og svo ef ekkert virkar þá kannski þarf bara að tappa lofti á ofninum og það er ekkert mál, þá hringir maður bara í foreldra sína og þau kunna að gera það. Hvað varðar rafmagnið, þá er það svona kannski eitthvað sem við getum auðveldlega dregið úr, sérstaklega í svona jólaösinni. Við erum náttúrulega mikið að elda og svoleiðis. Það sem kannski spáir ekki mikið í með rafmagnið er að við erum að nota ekstra mikið rafmagn jólin. Það er mikil eftirspurn eftir rafmagni, en rafmagn okkar kemur úr vatnsaflsvirkjunum, þannig að við erum með ekstra lítið framboð. Svona akkurat yfir háveturinn þá er minnsta vatn í virkjununum, þannig að það er eiginlega erfiðast að anna eftirspurninni akkurat jólin. Þannig að við erum að nota meira og við eigum minna, þannig að það er sérstaklega gott tækifæri til að spara rafmagn. Og við erum auðvitað alltaf að elda og við erum ofta að elda eitthvað sem tekur langan tíma að elda, elda eitthvað hérna, sjóða lengi í potti og þá er freistandi að kveikja á ofnunum, bakarofnunum og leyfa honum að forhitna í eins og 2 tíma og það er náttúrulega hérna algjör steik, en það er kannski ekki nema korter í mesta lagi og 9 ofnanir þurfa kannski bara 3 mínútur eða eitthvað svoleiðis. En svo líka getum við sett lok á pottin sem við erum að elda í. Það tekur kannski eins og 1/3 af orkunni að elda í lokuðum potti með að elda í opnum potti. Og eins og allt sem að hitnar og kólnar, öll tæki sem að hita og kæla, þau þurfa miklu orku og ísskápurinn er mjög orkufrekur. Þannig að hann notar kannski meira heldur en sambærileg raftæki á heimilinu. Við getum auðveldlega létt undir með ísskápnum þegar við erum að setja inn afgang á svona ísskápinn, að passa afgangarnir séu orðnir kaldir þegar þeir fara inn. Og maður vill náttúrulega helst ekki að matur fá að standa við stofuhita lengur en hann þarf, þannig að það er að gera að dýfa skálum bara ofan í kalt vatn eða ég vil bara setja matinn út á meðan hann er að kólna og stinga honum síðan inn í ísskáp og þannig getum við létt undir með ísskápnum. Og svo auðvitað ef við erum að taka kjöt og svona út úr frysti þá stingum við bara inn í ísskáp og leyfum við að þiðna þar og þá virkar þessi klakaklumpur bara eins og kælir fyrir ísskápinn, hann hjálpar ísskápnum í staðinn fyrir að vera að stinga einhverjum klumpi á borðið hjá okkur. Og svo kannski að lokum þetta sér íslenska dæmi að hafa kveikt alls staðar, hafa kveikt á ljósum inn í herbergi og það sem enginn er og það er kannski eitthvað sem við ættum að huga. Þegar við erum að nota meira af ljósum, við erum að setja upp jólaljós og svona út allt, að þá held ég að við ættum sérstaklega að pæla í að slökkva ljósin í herbergin þar sem er enginn, slökkva allum ljósum í vinnunni þegar við förum heim og svoleiðis. Þetta getur tikkað talsvert mikið inn og bara ein ljósapera, ef við höfum kveikt á henni bara eins og 8 tíma á dag, að þá er það svipað mikið rafmagn sem fer í þessa einu ljósaperu á ári
eins og að keyra frá Reykjavík til Akureyrar á rafmagnsbíl. Þannig að hver ljósapera sem við erum kveikt á óþörfu getur eytt talsvert miklu, einfaldlega af því að við erum kveikt á ljósum svo ótrúlega lengi. Svona að lokum kannski langar mig aðeins að tala jólaljósin. Að það auðvitað ekkert að því að skreita hjá sér og endilega gerum það til að birta til í skammdeginu. Pössum bara að nota ljósin rétt, af því að ljós náttúrulega lýsa mjög langan veg. Þau lýsa bara þangað til ljósið klessir á eitthvað. Þannig að við ættum að reyna að sleppa að nota kannski mjög björt ljós og við ættum að slökkva ljósunum á nóttunni. Við þurfum væntanlega að draga fyrir hjá okkur þegar við þurfum að sofa á nóttunni. En við pælum kannski ekkert í það dýrin fyrir utan að þau geta ekki dregið fyrir hjá sér, þau þurfa líka að sofa á nóttunni og jólaljósin bara lýsa upp hjá þeim. Og það eru auðvitað miklu fleiri dýr í bænum heldur en fólk, þannig að við ættum kannski taka aðeins meira tillit til þeirra, sleppa björtum ljósum og slökkva á nóttunni. Og svo líka náttúrulega þetta með að forðast mjög langar sjónlínur. Það eitthvað mjög gott trikk sem við getum gert. Passa að ljósin okkar beini ekki eitthvað út í sveit eða út á sjó eða upp í loft eða eitthvað svoleiðis, þá lýsir ljósið yfir svo stórt svæði og veldur kannski miklu raski. Við getum auðveldlega lýst ljósunum beintum í áttina jörðinni frekar beintum í áttina gangstéttum eða götum, eitthvað staðar þar sem menn eru líklegri til að sjá ljósin. Og ef það einhverjar langar sjónlínur frá húsinu að stilla ljósum upp, þannig að kannski það sé tré sem að blokkar ljósið þannig að það sé ekki að lýsa eitthvað út í buska og ég mitt, lýsa bara ekki eitthvað í langar sjónlínur. Þannig að það mjög auðvelt fyrir okkur að koma í veg fyrir ljósmengun og þetta almennt með orkunotkunum yfir jólin. Þetta eitthvað svið þar sem mjög auðvelt að draga úr umhverfisáhrifum og það jólin náttúrulega tími hefða en það enginn sem með eitthvað hefða elda alltaf í opnum potti eða að lýsa einhverjum ljóðasyrum út í buska. Það kannski ekki sterku hefðunar okkar, þannig að þetta það svið sem við getum auðvelt að dregið saman á. En ég held að það sé komið nóg orkunotkun. Ég ætla bara að senda bolta norður til Kristínar Helgu sem ætlar að segja okkur frá jólamatnum. Takk fyrir það, Jói. Nú þarf ég að takk fyrir það. Ég ætla að fjalla jólamatinn sem þetta mjög stór hluti af hátíðarhaldi okkar og það eru tækifæri til þess að gera betur í umhverfismálum. Í fyrsta lagi þá kannski horfum við á það hvað við erum að borða og hvaða matartegundir. Það þetta mjög misstórt vistspor eftir matartegundum. Við vitum það að jurta- og grænmetisfæði hefur lægra vistspor heldur en dýraafurðir og kjöt og mjög mörg eru byrjuð að breyta neysluvenjum sínum í þá átt að minnka áhrif okkar á loftslagið og það algjörlega frábært og úrvalið alltaf að batna af hátíðlegum jurta- og grænmetismat, þannig að það ætti að vera auðvelt, en fyrir okkur hinn alaturnar sem viljum ekki sleppa alveg jólasteikinni og bragðinu af kjötinu, að þá þýðir ekki að við getum ekkert gert í þessum málum. Það góð regla að auka grænt á diskinum og breyta hlutföllunum, þannig að við séum kannski ekki endilega að borða ofboðslega mikið af kjöti, heldur að hafa fjölbreytt úrval á diskinum okkar. Margar fjölskyldur eru farnar að hafa tvíréttar, þar sem að hátíðarmeðlætið það sama, en það þá kjöt og grænmetisréttur líka á borðinu og þannig getum við prófað okkur áfram. En það sem ég vildi helst leggja áherslu á í þessum fyrirlestri þessi ofgnótt sem að einkennir jólahald okkar Íslendinga og kannski flestra Vesturlandabúa, þar sem að matarsóun verður stórt vandamál. Það það allan ársins hring. 1/3 af öllum mat sem framleiddur, hann endar ekki í maganum á okkur heldur í ruslinu eða annars staðar og ábyrgur fyrir 8–10% af allri losun í heiminum, þess að öll matarsóun. Ég held að þurfum engar sérstakar rannsóknir til þess að átta okkur af því að matarsóun svona óvenju mikil oft í kringum hátíðarnar og jólin og það náttúrulega einfaldlega vegna þess að við kaupum mikinn mat, við eldum mikið, við gerum vel við okkur, en við getum kannski haft í huga að við þurfum ekki að byrgja okkur upp eins og að það sé allt lokað vikum saman. Í flestum þéttbýlum þá þetta örfáir dagar á ári og í kringu jólahátíðarnar sem maður kemst ekki í búð og besta leiðin kannski að stunda meðvituð innkaup og hugsa út í það hvað það sem við okkur langar að borða og hversu mikið, taka stöðuna.
hvað til og hvað vantar. Núna alveg frábær tími til þess að fara í gegnum skúffur og skápa, fara aðeins yfir stöðuna, gera jafnvel innkaupahlé. Við gerum það á mínu heimili þessa vikur fram að jólum, þá erum við að borða ykkur fristinum og svona búa til pláss og passa að matur renni ekki út sem að leynst þar. Og með því erum við jafnframt að búa til pláss fyrir mögulega afganga, þannig að við fristumst síður til þess að fleygja þeim. Maður er svona ef það er pláss í fristinum þá er auðveldara að geyma afgangana. Svo getum við líka kannski bara velt fyrir okkur hvað það er að gera vel við sig. Áður fyrr, kannski þegar við höfðum minna að bíta og brenna, þá snýrist jólin það að við borðum okkur mjög sött marga daga í röð og það var óvenjulegt. Í núna höfum við það flest það gott að það spurning, getum við valið gæði umfram magn? Getum við eytt peningunum okkar í aðeins dýrari vöru og þá kannski minna af henni, það minnkar matarsóun, þannig að það er kannski allt í lagi að endurhugsa hvað það er að gera vel við sig. Og að lokum þá vil ég leggja til að við gerum afgöngunum svolítið hátt undir höfuðið, því að afgangar eru snilld og eitt af besta við jólin. Svo lengi sem að við nýtum þá, við þurfum að passa okkur að fara vel með matinn, þannig að við látum hann ekki standa meir en 2 tíma á borðinu, þannig að verði ekki ólystugur eða jafnvel ómýtur, kæla niður og drífa hann svo fram á borðið aftur. Afgangur af hátíðamat ásamt síldarsalatinu og ostunum og brauðinu milli jól og nýja sem náttúrulega dásamlegt. Ég fekk góða tilefni í gær að halda Pálinnuboð með jólakúlinu sinni, þar sem allir koma með afganguna sína af hátíðamatnum og svo gaman að smakka þar sem að hinir voru með í matinn. Samlokur með hátíðamat og tartalettur eru þetta bara snilld og ef við höfum bara alls ekki lyst á meiri hátíðamat þá getum við gert framtíðar okkur greiða og frist og átt eitthvað gott í janúar og febrúar þegar skammdegið fer að bíta þessi jól. Þannig að og lokum kannski alveg lokum þá er engin skömm af því þó eitthvað klárist. Það er betra að bara ein smákökutegund klárist frekar en að við séum að henda úr fullum bunkum í janúar. Þannig að ég vona bara að þið njótið jólanna og gerið vel við ykkur á kannski aðeins umhverfisvænni hátt heldur en oft áður. Og ég sendi boltann til Ásdísar. Fyrir þetta Kristín. Núna í dag er 24. nóvember sem að þýðir að það er akkurat mánuður til jóla og mig langar að biðja ykkur að ímynda ykkur að það sé núna komið aðfangadagskvöld. Þið sitjið í stofunni með ykkar ástvinum og eruð nýbúin að borða yndislegan mat sem var eldað passlega mikið af og pröfuð að auka framboð af grænmetinu til móts við kjöti eins og Kristín stakk upp á. Og hafi líka verið mjög duglega að slökkva á seríunum og hafa bakarófnina ekki í gangi á óþörfu eins og Jói lagði upp með í aðventunni. En til þess að það sem að tekur við eftir gómsæta jólamáltíðina takist vel til, þarfnast líka meðvitundar og undirbúnings í aðventunni. Við sitjum með ykkar nánustu södd og sæl við jólatréð, en hvernig jólatré ætli það sé? Flestir á Íslandi kaupa lifandi jólatré og síðustu tölur sem ég sá voru á þá leið að það bil 75% Íslendinga kaupa innflutt jólatré frá Norðurlöndunum sem er eiginlega sísti kosturinn af lifandi jólatrjá. Ef við ætlum að kaupa lifandi jólatré þá er allra best að kaupa lifandi tré í potti sem það getur síðan átt áfram og nota ári liðinu eða gróðursett í garðinum. Þar á eftir er skárra að kaupa íslensk tré heldur en innflutt. Það er lítið sem ekkert af skordýraæti notum við ræktun þeirra hér og þar að auki síðan minna kolefnisspor sem fylgir því að flytja trén heim í stofu úr nágrenni sínu en frá öðru landi. Það myndi sumir kannski veltaði fyrir sér, er ekki bara best að kaupa svona fjölnota gervitré úr plasti? Svarið er í flestum tilfellum nei. Til þess að það verði raunverulega umhverfisvænni kostur heldur en lifandi tré, þá verða þessi fjölnota plasttré að notast í marga áratugi sem að gerast því miður bara í fæstum tilfellum. Og jafnvel eftir þá notkun verður alltaf eftir plastúrgangur sem að getur verið erfitt að endurvinna þar sem að trén eru oft búin til úr blönduðum efnum. Þeir sem eru hins vegar búin að kaupa slík tré nú þegar ættu endilega að halda áfram að nota þau og fresta öðrum jólatrjákaupum á meðan og fara bara eins vel með þau geta svo þau endist.
Svo eru það þessir 3 góðu kostir sem mig langar líka að benda á þarna neðst á glærunni, en það er hægt að kaupa lifandi trépotti eins og ég myndist á, en svo líka hægt að nota fjölnotatré sem eru ekki úr plasti. Við Íslendingar eigum mjög ríka hefð á því að smíða okkur tré úr viði sem við endurnýtum ár eftir ár og skreytum með grenigreinum og fleira fallegu. Sjálf ætla ég í smá tilraunastarfsemi og ætla í fyrsta skipti að skreyta monsteraplöntuna í stofunni minni, en hún er á stærð við lítið jólatré og ætti að geta þjónað sama tilgangi að mínu viti. En núna höfum við farið yfir hvernig tré í fallegu stofun ykkar. Í hverju ætli þið séuð? Jólakötturinn hefur ekki fengið örðu að éta undanfarin ár, þar sem að meðal Íslendingur kaupir rúmlega 17 kíló af textíl árlega, en það er 3 sinnum meira en meðal jarðarbúinn gerir. Fatasóun er stórt og raunverulegt vandamál, en í dag er offramleiðsla á fatnaði. Fataframleiðsla er mjög ódýr vegna þess að umhverfiskostnaður er ekki tekinn inn í verðið við framleiðsluna og verkafólki er ekki borguð sæmileg laun. Heilmikið af auðlindu þarf til að framleiða fötin eins og ræktarland, notkun á vatni, skordýraeitri og að ógleymdu oft lélegum vinnuskiljurum þeirra sem að sauma fötin okkar. Það gefur augaleið að ef við erum að kaupa 17 kíló af textílvöru á hverju ári, þá erum við að fleygja þó nokkru eða losa okkur við. Þannig að það er í raun algjör óþarfi að vera að kaupa nýtt dress fyrir hver einustu jól og jafnvel fleiri en eitt sett. Sumir sem eru til fyrirmyndar eiga bara einn ákveðinn sparikjól eða föt sem eru notuð ár eftir ár. Og við sem getum ættum að vanda valið þegar við kaupum textílvöru og reyna eftir fremsta megni að kaupa föt sem við sjáum fyrir okkur að við getum notað lengi og er af góðum gæðum. Það er til dæmis gott að spyrja sig þegar við stöndum í matunarklefanum, bíddu nú við, er lillablár yfir höfuð minn litur eða hefur markaðsefnið náð mér aðeins og vel hérna? Reynum að vera meðvituð hver okkar persónulegi stíll er og hvað fer okkur vel og svona að standast freistinguna að hrífast með tískustraumunum sem að eiga til að breytast mjög ört. En númer 1, 2 og 3 í þessum efnum er að draga úr kaupum á fatnaði. Fötin sem við kaupum ætti að vera á góðum gæðum og við ættum að kaupa mun meira af notuðum flíkum en við gerum. Þetta á sérstaklega barnafatnað, en spariföt barna slitna mjög lítið því að þau eru bara í notkun í fáa daga á hverju ári og þegar kemur að næstu jólum eru börnin yfirleitt vaxin upp úr flíkunum. Það er því tilvalið að láta barnafatnað ganga á milli barna, til dæmis milli ættingja og vina, eða jafnvel halda skiptifatamarkaði fyrir barnaföt, til dæmis á vinnustöðum, þar sem er hægt að setja upp fataslá og hengja upp skyrturnar og kjólana sem eru orðin aðeins og lítil en eru ennþá afskaplega fín. En núna höfum við séð fyrir okkur jólatréð og jólafötin, en hvað ætli leynist þarna undir trénu? Það er bara, verður að segjast, mjög slæm hugmynd að gefa fólki bara eitthvað. Það er slæmt fyrir umhverfið að kaupa óþarfa, það er ekki gott fyrir peningaveskið okkar og svo er það líka frekar ólíklegt að það muni veita þiggjandanum einhverja sérstaka ánægju aðra en að vita að við hugsuðum til viðkomandi, en það er hægt að tjá væntumþykju á annan hátt heldur en bara með því að gefa bara eitthvað. Það er ágætis þumalputtaregla að gefa ekki einhvern hlut nema að vera viss að aðilinn vilji virkilega eða vanti þennan hlut. Ef þið eru viss að viðkomandi virkilega langar í eða vantar einhvern hlut, þá mælum við með því að kaupa hluti sem eru ýmist notaðir, umhverfisvottaðir eða að lágmarki endingagóðir og auðvelt að laga ef að það fást ekki umhverfisvottuð eða notuð eintök af vörunni. Hér sjáum við síðan nokkra hugmyndir hvað er hægt að gera annað en að kaupa bara einhvern hlut í jólagjöf fyrir alla þá í lífi okkar sem við þekkjum líklegast öll sem virðist bara aldrei vanta neitt. Til dæmis getur samvera verið frábær gagnkvæm gjöf. Það er hægt að gera samning að hætta að gefa hver öðru hluti í gjafir og fara þess í stað út að borða, hittast á kaffihúsi eða fara saman á tónleika. Þetta eru allt loftslagsvænni og innihaldsríkari gjafir en flest sem við getum pakkað inn í gjafapappír. Það er síðan auðvitað hægt að gefa til góðra málefna í nafni viðtakanda, til dæmis hægt að kaupa bólusetningar, geit eða hænu í gegnum UNICEF og svo má ég til með að minnast á það hér að börnum er oftast nokkuð sama það hvaðan gjöfin kemur, hvort það sé verðmiði á henni, skiptimiði eða hvort hún sé ennþá í umbúðunum. Pakkar eru bara spennandi og ef að innihaldið er vel valið er tilvalið að gefa notaðar gjafir og þetta þarf bara aðeins að normalísera.
Pakkarnir okkar koma oftast í fallegum gjafapappír eða öskjum og hér líka hægt að vanda sig aðeins. Það að gera að nota fjölnotapakningar utan pakkana og hér hægt að láta ímyndunaraflið virkilega ráða för. Sjá til dæmis myndina hér sem að sýnir pakka í hræðilegum glanspappír sem erfitt að flokka eða hvað? Nei, þetta snakkpóki sem hefur verið þrifinn vel og vandlega og endurnýttur sem gjafapappír og flokkast auðveldlega með heimilisplastinu. Munið síðan að sjálfsögðu endurvinna allan gjafapappírinn sem hefur ekki verið sem verður ekki endurnotaður á næsta ári. Svo langar mig bara að klára með því að ávarpa aðeins jólasveinana í hópnum sem að mig grunar að séu nokkrir. Umhverfisstofnunin tók eftir því fyrra að það voru mættir nýir jólasveinar og svengur til byggða sem að höfðu aðeins annan háttin á en jólasveinarnir sem að margir ólust upp við. Hér sjáum við til að mynda Sokkastoppu. Hún og hennar Fríða föruneyti leggur áherslu á samveru og nægjusemi og gjarnari á að gefa til dæmis fræ eða rúsínur til að gefa fuglunum eða suðusúkkulaðiplötu með uppskrifta kakói í skóinn heldur en ódýr plastleikföng sem að hafa oft verið vinsæl. Ég má líka til með að minnast á það hér í þessu samhengi að mikið af þessu ódýra og innflutta plastdóti getur innihaldið skaðleg efni og ef að jólasveinarnir kjósa að gefa slíkt þá mælum við á Umhverfisstofnun með því að nota nefið. Ef það sterk lykt af dótinu þá getur verið góð hugmynd að sleppa því. Það svona ábending að séu svona skaðleg efni í því. En að því sögðu þá gef ég orðið til Tobbu. Takk fyrir mig. Takk kærlega fyrir Ásdís og þið hinn. Mér finnst þessi jól sem þið hafi lýst hljóma mjög vel og ekki flókin framkvæmd. Og ég veit að við getum öll tekið eitthvað með okkur út af þessum fróðleik og breytt okkar jólum í þessa átt. Við erum kannski ekki öll tilbúin að breyta öllum hefðunum okkar en við getum öll gert eitthvað. Og jólin verða ekki ónýt þó við veljum að fara umhverfisvænni leiðir. Þvert á móti þá sýna rannsóknir að þeir sem að leggja áherslu á samverustundir og gæðastundir og líka áherslu á að hafa jólin umhverfisvænni, þeir eru ánægðari með jólin heldur en þeir sem að leggja mesta áherslu á að gefa og þiggja. Ég vissi þetta svo sem með að þeir sem leggja áherslu á að þiggja, þeir væru kannski ekki mjög ánægðir, en það kom mér smá óvart að lesa að þeir sem leggja líka mjög mikla áherslu á að gefa, þeir eru minna ánægðir heldur en þeir sem leggja áherslu á samveruna. Svo líka bara gott að hugsa að það mikið betra veganesti fyrir okkar börn ef við kennum þeim að njóta litlu hlutana, að vera ánægður með bara hugguleg jól þar sem ekki ofgnótt og allt of mikið af pökkum og húsið troðfullt af dóti. Þá erum við að kenna þeim í raun að gefa þeim tól til sem að auka líkurnar á að þeir verði hamingjusöm í framtíðinni. Það að vera nægjusamur og þakklátur, það bara svo miklu betra fyrir börnin okkar en líka fyrir okkur sjálf. Og svo það eins og ég nefndi áðan, það ekki allir kannski tilbúinir að breyta frá öllum hefðunum sínum, en kannski einhverjum og svo erum við líka bara í þeirri stöðu að við erum alltaf að búa til nýjar hefðir og þá að gera að hafa þær umhverfisvænni. Því að börnin okkar og framtíðarkynslóðir og líka við sjálf verðum svo miklu þakklátir fyrir það þegar við hugsum tilbaka. Þannig að mér langar núna bara að hvetja ykkur sem eru hér með okkur í dag að bara strax setjast niður og skrifa niður það sem að þið ætlið að taka úr þessum fyrirlestri og þær breytingar og nýju hefðir sem þið ætlið að taka upp. Skrifa það niður svo jólin hellist ekki bara yfir okkur og við gleymum okkur allt í einu í stressinu og verðum alltaf búin að kaupa allt og mikið af einhverju. Því að jólin verða svo mikið gleðilegri og stressfrýri ef við bara undirbúum okkur og leggjum áherslu á að hafa jólin umhverfisvæn. Mér langar bara að óska ykkur góðs tíma á næstu vikum og gleðilegar aðventu og minni á að þið getið fundið upplýsingar umhverfisvæn jól á grænn.is og samangegnsóun.is. Það alls konar efni og endilega fylgist með okkur á samfélagsmiðlum okkar nú í nýtni vikunni.
Bara takk kærlega fyrir og gleðilega aðvendu þegar að henni kemur. En, já, ég aðeins að gleyma mér. Það eru konar spurningar nefnilega. Þannig að við bara strax byrjuð í gleðinni. Hérna, fyrsta spurning til Jóa. Varðandi ofna, ertu með ráðleggingar þar sem eru rafmagnsofnar? Og þú varst búin að svara í kjaftinu, en þú vilt kannski bara segja okkur líka. Já, svona umhverfisins vegna er kannski best að heita sem mest með heitu vatni og sem minnst með rafmagn. En þar sem eru bara rafmagnsofnar þá kannski liggur enn meira á að passa vel upp á ofnana, passa loft þá þeir fá að anda og við séum ekki opin glugga beint fyrir ofan ofna. Akkurat. Svo spurt, veit einhver hvað hægt að fá lifandi tré í potti? Og Ásdís, vilt þú segja eitthvað það? Já, það hægt að fá þau meðal annars í Skógræktarfélagi Mosfellsbæjar. Ég veit af því, en það má vel vera að það sé hægt að fá það á fleiri stöðum. Það bara athuga kannski í sínu bæjarfélagi hjá þeirri skógrækt, hvort þau bjóða ekki upp á þetta líka. Svo spurt hérna bæði jólakortin, það spurt þau og svo einnig einhver sem vil fá fleiri hérna hugmyndir að innpökkum á pökkum. Getum við nefnt fleiri hugmyndir? Já, sko, ég var einmitt svona aðeins búin að láta mig dreyma það við rekunlega Instagram aðgang sem heitir Saman gegn sóun. Mér langaði að plata eitthvað með mér í að sýna kannski hugmyndir í desember svona umhverfisvæna innpökkun. Þannig við auglýsum það ef það gerist hjá okkur. En já, það eru alls konar skemmtilegar hugmyndir. Ég sá einhver var búin að skrifa að það hægt að nota dagblöð sem innpökkunarpappír. Það getur verið mjög skemmtilegt. Það líka hægt að nota, stundum jafnvel hægt að pakka gjöfinni sjálfri inn í sjálfa sig, ef þú ert að gefa viskastykki eða klút eða eitthvað slíkt, það alveg hægt að nota það sem, vafning í kringum gjöfina og það getur bara komið mjög smekklega út. Það síðan hægt að nota innpökkunarpappírinn aftur bara, þannig að það svona alls konar hugmyndir. Nákvæmlega og sama bara með jólakortin. Ég held að það sé bara að gera hérna að gefa hugmyndafluginu svona lausan tauminn. Nota bara, það sem að fellur til svolítið, sem að væri líklegt til að landa í ruslinu. Eins og heima hjá mér þá þá hefur við notað alls konar þegar við erum að föndra. Það bara svo mikið rusl sem kemur inn en oft leynist einhver fjársjóður. Til dæmis eru kassarnir af hérna tepökkum, alveg ótrúlega flottir oft. Það hægt að búa til hérna alls konar jólaföndur úr því. Svo náttúrulega hafa sumir farið rafræna leið, en já, það ýmislegt að gera með jólakortin. Spurning hvort við hleypum, hvort við eigum að hafa, já, ég sé það að dælast inn hugmyndir að hvernig hægt að pakka inn á tjattið okkar. Og svo líka verið að benda á góð málefni sem hægt að styrkja. Þannig ég mæli nú eiginlega bara með því skoðið hérna tjattið að lokum ætla ég að það var einhver sem segir hér einhvern tímann las ég rannsókn það sem var búið að reikna út að ef þú notar gervijólatré lengur en 13 ár þá það byrjað að vera umhverfisvænni kostur. Ég fæ kannski bara að svara þessu, þetta fer eftir svo mörgu. Þetta fer eftir hvar gervijólatréð úr hvernig, eða hvaðan það úr hvernig plasti, hvað það þarf fara langt, þannig að þetta örugglega einhver gervijólatré þar sem það þarf að nota í 13 ár, en svo eru önnur sem þarf að nota kannski fleiri áratugi eins og Ásdís nefndi. En annars ætlum við að svara þeim öðrum spurningum sem að kveikna, eða ef það einhver spurningur hérna sem við mikið náðu að svara, bara á næstu dögum og munum setja svörin inn á viðburðinn. Þannig að mér langar bara að þakka kærlega fyrir þessa góðu þáttöku og allar þessar góðu hugmyndir. Það alveg, ég eiginlega bara kemst ekki yfir að lesa allar þessar góðu hugmyndir. Þannig að bara við tökum þetta saman og hjálpum ykkur að skipuleggja góð og umhverfisvæn jól. Bara takk fyrir okkur. Takk fyrir. Takk.